Армысыздар қазақ деген бозінгеннің тайлағымен бұтасы. Азат ел ұрпағы ерікті ұлмыз. Бірбәйге болады деп еліп тұрмыз. От басыла жарысы дегеннен соң, белестен қатысуға келіп тұрмыз. Таныстырам жұбайым Қонысбайды, өзі де рұқсат етті ұрыспайды. Байбақты сүгір менің азаматым, ешкіммен ренжісіп шығыспайды. Мен Қанзиба отбасы анасымын, екі ұл үш қыздың панасымын. Арайлым үш жыл бұрын ұзатылды, медетпенен тауып жүр жарасымын. Пантек таққан бойжеткен боп адал жар, бір жарған бір шегеді болды енді тал. Кендік міндеттерін атқарып жүр, Әлихан мен Айзере қошием бар. Жаздай жайнап құлпырсын біздің өңір, адамға беріледі бірақ өмір. Менің анам ұруы сақау черкес, ал өзім тағашымын есен темір. Қатал тағдыр маңдайдан салып кетті, қалың ел мұқаумалап кеп налып кетті. Үлкені қызым мерам гүлді 16-да сумажаларымыздан алып кетті. Арайлым магистрант тәңір қылған, Асылхан аспаз Нұрқанат отан қорғап, Аққенжем оқып жатыр мектебінде, қояйын көрерменге сәлем жолдап. Күйеу балам медетім, қолы алтын, келінім Дианама көңілім толды. Қазылар айтқан сөзі сұрыпташы, жүректі марапатта болықташы. Барлығыңызға сәттілік біз тілейміз, әділ жеңіп шықсын шебір отбасы. Осымен таныстыру тәмам болсын, ұлтыма бақыт пенен бақ беп қонсын. Бабамның армандары орындалып, ел аман, мамыражай заман болсын. Әумин.